Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa sharing kembali, dan sebelum ke sesi sharing saya ucapkan terima kasih dulu buat teman-teman yang support dan masih membersamai ya, yang terkoneksi di Resep Sehat Alami maupun di channel Hadi Edukasi itu sendiri. Kali ini kita akan lanjut sharing terkait tentang batuk. Kemarin dapat beberapa chat yang menanyakan tips secara refleksi untuk batuk. Nah, batuk ini kan macam-macam ya, ada batuk berdarah, ada batuk kering ya, beda-beda tuh. Jadi kalau kita ngomong batuk, berarti saya akan bilang secara globalnya refleksinya, nggak ke spesifik. Nanti jangan sampai setelah menonton video ini tanya ini batuk apaan yang direfleksi ya gitu, karena ini untuk umum. Beda dengan ramuan ya. Kalau ramuan itu kenapa beda-beda, karena memang setiap rempah dan setiap daun-daun yang diformulasikan itu mempunyai kandungan. Sedangkan kalau refleksi ini kan sifatnya adalah melancarkan peredaran darahnya, kemudian merangsang sistem yang ada di tubuh kita untuk aktif dan menyembuhkan dirinya sendiri. Jadi beda fungsi, beda porsi, dan caranya itu berbeda metodenya. Jadi nanti fix ya, nggak usah tanya lagi ini untuk batuk apa ya Pak gitu. Karena kayak kemarin aja pilek sudah dibikin beberapa bab gitu ya, beberapa sesi, itu juga masih ada yang bertanya lewat email ya. Dan ini sebenarnya bukan hal yang salah, tapi menurut saya sih daripada membuang-buang waktu untuk bertanya, kan lebih baik digunakan untuk menyimak materinya terlebih dahulu dan menyimak segala sesuatunya yang disampaikan. Jadi nanti biar nggak kurang paham gitu, dan hasilnya bisa maksimal ya, fix. Itu yang ingin saya sampaikan. Kita langsung ke refleksinya. Yang titik pertama itu ada di sini. Nah, situ titiknya. Untuk batuk ya ini. Nah, situ titiknya tuh. Oke, di sini pijatnya bebas, bisa menggunakan jari telunjuk seperti ini. Bisa menggunakan jempol. Ya, bebas. Nah, gitu. Kalau saya biasa gini, gunain 2 jari. Ini refleksi sekitar 3 menit di sini. Nah, oke ya, situ. Kemudian kita pindah di daerah mata kaki. Nah, sini. Nah, untuk khusus titik untuk batuk ini kita bisa 2 kaki ya, bisa kanan dan kiri, tapi saya nyontohin bagian kanan aja. Sama nanti yang kiri juga seperti itu posisinya. Oke. Yang titik ketiga di sini. Di sela-sela jempol ya, di sini.
Udah semua di sini, baru kita pindah di tangan. Di tangan tuh di sini. Situ. Disebutnya sini lipatan siku yang gini, dilipat. Jadi gini. Posisinya tangannya juga lurus. Relax. Nah, oke. Ini titik refleksinya udah selesai. Kita bisa lakukan refleksi ini di pagi dan malam hari. Yang enggak kalah pentingnya, kita hindari pemicu untuk batuk itu sendiri ya. Bisa misalnya kalau kena debu misal, atau misalnya makanan dan lain-lain tuh, kalau pokoknya dicari deh faktor yang mendasari kenapa bisa timbul batuk gitu. Jadi kalau kita udah tahu pemicunya, maka direfleksi dengan menghindari pemicunya, insya Allah itu bisa membantu mempercepat untuk kesembuhannya ya. Fix ya, mudah-mudahan bisa diterima, bisa dimanfaatkan, dan harapan saya ini bisa menjadi solusi untuk kita semua, utamanya di tahapan pertolongan pertama sebelum ke pertolongan selanjutnya. Terakhir dari saya, salam sehat tanpa batas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.